Nanjengoko abasetyhini kweli bebethatha inxaxheba kumiswa kwentshukumo ngokungayi emsebenzini, kuquka nokungathengi kwakunye nokuthi cwaka imizuzu eli-15 belele phantsi, oosomashishini baseGqeberha bathi khange babethakale. Umnini wendawo ethengisa inyama waseMotherwell, uThando Sambu, noninzi lwabasebenzi bayo ngamadoda uthi bekubalulekile abantu basetyhini bathatha intshukumo ngakubundlobongela obusekelwe kwisini, ukwathi unethemba lokuba kuza kuba ngcono emva kwale ntshukumo ithathiweyo. Because of sinamadoda amaninzi apha ne and then abanye bebe off and then besine managers bezi in. Manager nomnye oassistant accountant umuntu be in. Umasipala wase Metropolitan from lanto biyenzeka Friday no kukhona nabo into abayifundileyo. Ikhona noko iaction abazayenza abazabonakalisa ukuthi abantu ababhinqileyo abayakhala abonwabanga more special apha kule province yethu lapha Eastern Cape ngoba izinto ezenzekayo zibhlungu zibambisa amazinyo. Umphathi wasetyhini kweli shishini uthi nangona engakhange akwazi ukuthatha inxaxheba kwintshukumo ezenziweyo ngoLwesihlanu, uyavuya abantu basetyhini bethatha inyathelo. Yonke into eyenzekileyo ngala match day ndi-happy ngayo. I'm very happy and I hope I so wish into yobana ithathelwe izinyathelo ibonakale kumntu wonke into yobana asikho right, asivi kamnandi xa ngabe sihlukunyezwa singaphathwa kakuhle. So ukuthatha la decision seyithathileyo ukuba makwenziwe olaa hlobo of which into e-right and happy kakhulu about yona. So into endiyenzileyo abanye ndiba-ofisile so that bazokwazi uattenda imatch le eyapha. Yes, so bebe off abanye bebeyile then thina besishiyekile apha. Ukanti ishishini lezithuthi zikawonke-wonke beliqhube njengesiqhelo kwilizwe jikelele. Usekela sihlalo wePedita uthi nangona bengakhange bakwazi ukuthatha inxaxheba bayalixhasa idabi eliliwa ngabantu basetyhini. Zibe khona imoto ezikhululweyo ezimbalwa from kweli se-universities okuba masincedise abantu basa kwindawo apho kudityana kuyo khona. Ayikuba mhlambi ke siyayikhaba siyixhasile kodwa lixesha into esibethileyo. Lo mbutho ukwathi nabo benza iinzame zokulwa nolwaphulo-mthetho. Sineteksi numbering stickers esinazo ezimotweni zethu apha eBhayi naseTinarha. eTinarha uyawubona ngelaa numbera i-black and white only. Ngokwalapha eBhayi ngu-P whatever number ekhoyo ezawulandla or P10 masibe ngolo mzekelo njalo. Eza numbera ayizonumbera nje zomhombiso. Yenye yendlela esithe sabona ukuthi iya kusincedisa ekulwiseni necrime ekhoyo eBhayi. Umuntu ufumana ingxaki esemotweni kuba nzima ukugcina la number plate yemoto because most of the time esikufumanisileyo eza number plates ziyakwazi uduplicate ukuthatha number yemoto mhlambe se-scrap yard iyokwenziwa ibekwe phezu kwala number plate yemoto le kunogqiba kuyokwenza icrime ngayo. Xa ilandelwa ayilandeleki. Sabona ukuthi okungcono masithini masenze ezi zitika sizibeke phaa kwi-front and back panel phaa ngaphezulu ukwenzela uba umuntu ofumana ingxaki ajonge just only la number iphayana i-link to i-number plate le moto isemthethweni, la number phaa i-link to udriver, la number phaa i-link to i-owner. Immediately umuntu ekowuta esithi hayi ndikhwele kwinumber engu-P75 thina apha siyibetha ngekhompyutha ibe seyivela uba imoto kabani naleyo plus the number yomnikazi yoleyo. Ngokutsho kwe-World Health Organization, uMzantsi Afrika usephakathi kwamazwe anenani eliphezulu lobundlobongela obusekelwe kwisini kwanokubulawa kwabantu basetyhini. Kwindaba zeMpuma Kapa TV, ndinguSisipho Mtiki apha eGqeberha.